Lalyans Seselwa in fer son konvansyon ozordi kot lotel Lavani Barbarons e in prezant son plan travay, sirtou bann defi ki pou adrese si i vin o pouvwar. Sa parti in elekte son nouvo komite egzekitif ki annan 15 manm. Msye Patrick Pillay, fondater sa parti, i reste konman son dirizan. Madanm Daniella Payet i sekreter zeneral, i ranplas Msye Ahmed Afif, ki'n reste dan LDS apre ki Lalyans Seselwa ti sorti dan LDS. Lalyans Seselwa in osi fer serten lamannman dan son konstitisyon ki permet li aprezan annan en depite sekreter zeneral, e sa i Msye Daniel Cesar. Dirizan parti i dir ki avek eleksyon son nouvo komite, Lalyans Seselwa i kontinyen son travay avek lentansyon vin o pouvwar e swete ki annan nouvo eleksyon pour kapab adres o pli vit posib bann problenm ki i dir i annan dan pei e pe tro tarde pour rezoud. Lamannman konstitisyon ti neseser, zisteman akoz olye annan zis sekreter zeneral li menm li pour ed parti, nou pe ariv dan en staz entans politik kot i pou annan en lager pli for pour nou vin about form en gouvernman. E mon krwar lider li menm li e sekreter zeneral li menm li, i pou bezwen en soutyen en depite sekreter zeneral. Nou pe al all out pour nou sorti venker dan prosen eleksyon. Konmsi sanson i dir, "It's now or never." Me si zot pa ranport eleksyon, ki pou arive? Ou pou sorti dan politik? I dernyen fwa ki mon debout, akoz si mon gannyen, mon vin arive al State House, mon pou fer zis 5 an. Apre 5 an, se sa problenm ek nou politisyen. Nou krwar ki zis nou ki kapab fer. I annan kantite lezot dimoun ki kapab vin prezidan. Si mon gannyen, mon vin prezidan, mon a fer en term 5 an pour mon met sa pei drwat. Sa ki mon anvi fer. Apre sa, 5 an, mon ava arete, mon a les en lot dimoun pran laba. Si mon perdi, mon a pran mon retret trankil, mon'n travay 50 an pour mon pei, depi mon ti annan 19 an ziska la mon annan 69 an. Bann lakonpannyen ki anrezistre Sesel anba license spesyal pou kapab byento fer zot biznes isi, olye zis dan pei deor. Zot pou kapab fer sa dan en pei kot Sesel i annan en double tax agreement avek. Sa i vin apre ki Konsey Minis in sa semenn dan son rankont aprouv serten lamannman dan lalwa Companies Special License pour fer Sesel vin anliny avek standar OECD. Sa bann lamannman pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal avan pour laprouvasyon. An se moman, Sesel i annan lagreman pour pa pey taks de fwa oubyen sa ki an Angle i apel double tax avoidance, DTA, avek 28 pei. E plizyer lakonpannyen enternasyonal ki anrezistre Sesel anba en license spesyal oubyen CSL, kot zot anrezistre konman en lakonpannyen lokal, me selman zot fer zot biznes e resevwar tou zot reveni dan enn sa bann pei kot Sesel i annan sa lagreman DTA avek. Malgre ki zot in anrezistre Sesel konman en lakonpannyen domestik, zot pe an se moman pey zis 1.5% taks lo zot reveni, olye plis parey bann lakonpannyen domestik ki fer zot biznes Sesel i peye. Avek sa lamannman ki Konsey Minis in konsidere pour aprouve sa semenn, sa pou sanze aprezan. Par egzanp, CSL, normalman, i ti bezwen fer son, submit son account, son annual payment, son account, i bezwen fer li konmsi 3 mwan. La, nou pe dir li, la, i bezwen, ti 90 days. La, nou pe dir li koumsa, ou bezwen fer li apre 6 months. Akoz ou konnen, si se pa ler pour fer sa bann account, pour submit li within 90 days becomes very challenging. Aprezan, nou donn zot sa fleksibilite, ou dir, be, ok, fer li dan 6 months. Apre, ou annan bann revocation. Konnen, fer konmsi en CSL aprezan pa ti pe operate properly. Aprezan, ou ti bezwen revoke li dan lepase. Ou ti bezwen al an kour. La, aprezan la, FSA i annan pouvwar anba lalwa konmsi pour li kapab revoke. Lot lamannman ki annan lo sa lalwa i ki sa bann lakonpannyen avek license spesyal i aprezan kapab aret pey sa 1.5% taks Sesel e pey taks dan sa pei kot i pe fer son biznes, ki vedir sa lakonpannyen i nepli anrezistre konman en lakonpannyen domestik avek en license spesyal, me i konverti pour li vin en international business company oubyen sa ki nou apel en lakonpannyen offshore. La, sa lakonpannyen i ava zis enkorpore Sesel, me fer tou son biznes dan en lot pei e napa okenn taks pour li peye Sesel. Sa lakonpannyen avek license spesyal i kapab osi aprezan annan sa fleksibilite pour fer son biznes Sesel e pey taks ki ganny aplike pour bann lakonpannyen lokal. Aprezan, i napa discrimination, parey, napa ring fencing. Sa CSL i kapab operate Sesel, i kapab operate overseas, i kapab operate konbyen li anvi. E si i deside operate Sesel, i pey taks parey Sesel. Si i operate overseas, given ki Sesel li en territorial tax system, i pa kapab al kolekte taks ki en dimoun in fer overseas, alor i pa pey taks. En lot keksoz ki ti annan, ki nou'n tire ankor par BEPS, ti annan en list of activities. Nou ti dir en CSL fodre ou fer sa, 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 en konpannyen pour ganny en special license. Be vi ki la, sa CSL i kapab operate Sesel, i kapab operate anywhere. Savedir nou tire sa list of activities. Actually, ler ou pe gete an gro, sa bann amannman, i fer Sesel vin pli attractive, i enforce nou regulatory framework, e nou vin pli transparan. Malgre ki bann CSL ki anrezistre Sesel konman en lakonpannyen lokal, me fer zot biznes dan en lot pei pour nepli pey sa 1.5% taks dan lekonomi Sesel, i annan plizyer lezot fason ki Sesel pou kapab benefisye. Ler nou corporate CSL, i al kot sa corporate service provider ki provide li avek, konmsi ki set up sa konpannyen. I bezwen annan li son bann accounts ki fer Sesel, son registered office i Sesel. Tou son bann requirement, parler menm director, zot bezwen bann local director. Parler menm i annan zot vini, zot vin fer zot meeting dan Sesel. I annan en kantite lezot benefis ki ou kapab anmase avek en konpannyen, apart from just fiscal oubyen tax. Dokter Fanny i dir ki i annan lezot lamannman ki FSA pe travay lo la pour anmennen lo sa lalwa lo bann lakonpannyen avek license spesyal a lavenir ki ava anmenn plis benefis pour Sesel. Lopital Sesel i aprezan annan en nouvo masin ki teste kondisyon leker pti baba apre zot nesans. Sa i dan kad zefor pour kontinyelman amelyor son servis. Sa tes ki apel en Universal Pulse Oximetry Screening pour kapab detekte depi byen boner okenn abnormalite ki kapab annan avek leker bann pti baba. I annan 3 zour ki sa pti baba in ne. Madanm Marimba e Madanm Richard, de ners dan ward maternite, i atas bann difil ek lipye e lanmen sa pti baba pour konmans son tes. Sa bann difil i konekte avek en masin. Alor, manmi, pa trakase, parey ou vwar, ti baba in fini pas son tes, ki vedir son nivo loksizenn dan son lekor i normal, en? Ok. Mersi bokou. Audrey Estral i tre soulaze pour vwar ki son baba i an bonn sante e ki napa okenn abnormalite avek son leker. Bann lezot manman ki'n fek ganny zot baba, zot osi, zot i enpasyan pour zot baba fer zot tes. Sa nouvo tes pou ganny fer lo bann baba ki'n fek ne pour detekte bann maladi leker, sirtou bann ki tre serye. Par egzanp, malformasyon leker ki kapab koz lanmor pti baba, sirtou dan premye lannen zot lavi. Javier Rose i en dokter pour zanfan e i dir ki sa tes pa pou kapab detekte tou sort maladi leker, i annan son fonksyon spesifik. Nou vizyon se pour teste tou zanfan ki ne dan Sesel pour sa bann, screen zot pour sa kalite group maladi leker. I pa pou en tool ki pou war tou sort kalite defek dan leker. Me i en tool ki pe pou spesifikman diagnose early sa bann maladi, bann malformasyon leker. I annan bann zanfan ki sorti lopital, ki look well, zot byen, me apre zot vin lopital malad. Apre enn de semenn, enn de mwan, akoz zot annan sa critical heart condition ki pa'n ganny diagnose boner. Ler ou diagnose zot boner, dan bann premye zour lavi, i pli fasil pour aranz en plan tretman, en plan management. Dokter Rose i dir ki oparavan zot ti fer tes lo baba ler i ne pour gete si i annan okenn problenm leker, me avek sa nouvo lekipman, zot pou pli asire lo rezilta. Tou zanfan ki ne Sesel, lopital, i ganny at least en egzaminasyon dan bann premye 24 er. Ok? Me selman sa tes la ki nou pou fer la, i en tes ki pou mezir satirasyon oksizenn dan ou disan, konsantrasyon oksizenn dan disan. Bokou fwa bann zanfan ki annan bann problenm critical heart disease, zot oksizenasyon dan disan, savedir zot nivo oksizenn dan disan i en pe ba. Sa ki enportan avek sa screening la, ki ou kapab anmas sa pti rediksyon dan oksizenn dan disan boner. Dokter Rose in osi fer sorti ki sa nouvo tes i en rekonfor pour bann paran ki si zot baba i annan okenn problenm leker, i a kapab ganny detekte boner. I annan diferan aktivite depi semenn pase pour komemor Lazournen Lafanmir ki ti le 15 Me. Zisteman, enn parmi sa bann aktivite se en Family Fun Day ki'n fer ozordi, organize par sosyete sivil WASO. Sa aktivite in fer kot Paradis des Enfants. Lazournen Lafanmir i selebre le 15 Me toulezan. Pour komemor sa lazournen, sosyete sivil ki solider avek bann madanm, WASO, in organiz en lazournen spesyal pour bann fanmir, me sirtou pour bann zanfan detann zot lekor. Akoz nou annan pa mal fleo sosyal asosye avek lafanmir. E alor nou, nou'n organiz li, nou dir lafanmir i a ganny sansibilize, e zot a desann, zot ava anmenn marmay, e zot osi zot a la, akoz anler dan fanmir nou pa pran letan pour nou. E alor sa i ava en letan ki nou pase an fanmir. Sa aktivite ti kontinyen ziska dan ver 5 er. Sirman, en moman byen gou pour bann zanfan. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, pou zwenn demen apremidi. Dan sa sesyon, FPAC pou diskit rapor Oditer Zeneral lo Stad Lanmizik ki ankor dan faz konstriksyon. Sa sesyon pou pase an direk lo Radio Sesel avek televizyon. Dimoun ki apresye lar i kapab konn plis lo talan bann etidyan Lenstiti pour Lar, SIAD, ek Lekol Letid Avanse, SALS. Sa i dan legzibisyon ki pe fer kot Carrefour des Arts e kot bann tablo sa bann partisipan i osi an vant. Desen an servan lapentir pour montre bann diferan lekspresyon lo figir diferan dimoun, tablo ki pe montre lanatir, e menm lar an servan latwal, i detrwa travay dan sa legzibisyon. Sa legzibisyon pe deroul anba tenm Now and Then. The title of the exhibition, which is Now and Then, illustrates student and graduates' creative journeys and ability to engage in the whole process of creating art and design work. The visual arts are also about looking beyond the self. These students and graduates have expressed themselves using a wide range of materials, techniques, and concepts to explore different subjects and themes. Legzibisyon in organize par Lenstiti pour Lar ek Design, SIAD, Lekol Letid Avanse, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Lar ek Minister pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen. Bi sa legzibisyon i pour siport kreativite bann zenn artis Seselwa. Plizoumwen pour donn zot en diferan perspektiv lo, par egzanp, letan zot showcase zot travay, ki bann challenges ki vin avek, e ki bann bon moman osi, pour konmans donn zot, met zot dan sa lespri antreprenarya, e donn zot en pe sa bann piblisite ki zot bezwen pour zot kapab bouz en pe pli devan pli tar, e pour donn zot sa konfidans, si oule, alafen di zour, pour pli tar, letan zot in fini graduate, oubyen si zot pe fer plan pour zot kontinyen zot letid, ki zot napa sa bann lafreyer. Petet si nou dir pour fashion, ni konman mwan mon zenn, mon'n study sa course, mon war li i vreman en keksoz ki sipoze kontinyen ganny fer akoz parey bann aktivite ki zot fer for lo kote fashion, e plizoumwen bann catwalk, kekfwa nou al kot bann lotel nou al partisipe, wi, nou al demontre nou talan ki nou annan. Be pour met dan en legzibisyon koumsa, ti ava kontinyen. Travay sa bann etidyan i osi an vant. Bann pri i varye ant 500 roupi a 4000 roupi. Direkter Lenstiti pour Lar, Christine Payet, i dir ki pa premye fwa ki en tel legzibisyon in fer. Me eski pou annan ankor aktivite parey pour ankouraz nou bann zenn artis? Lanmod, par egzanp, pa'n ganny reprezante. Nou annan bann lezot platform ki nou demontre sa bann lezot travay. E osi, nou pe anvizaze fer bann lezot lekspozisyon pandan lannen, kot nou pou vreman, par egzanp, montre e demontre sa bann lezot size pli an detay, nou kapab dir, e donn en sans manm piblik pour kontinyen angaze avek bann aktivite ki nou fer, bann prodwi ki nou pe fer kot lekol, ki bann manrmay pe kree. Legzibisyon Now and Then i ekspekte kontinyen pour sa prosen 3 semenn. Bann ganyan konpetisyon Sesel i annan Talan i dir ki sa konpetisyon in donn zot plis konfyans pour devlop en karyer profesyonnel. Yer swar ti gran final sa konpetisyon kot partisipan ti ganny zot pri. Ladans. Par son talan, son talan diferan, son talan. Talan parti talan. Ek sanson. Se sa trwa kategori la ki ti form parti sa sizyenm edisyon Sesel i annan Talan. Konpare avek lezot edisyon ki ti zis en konpetisyon sanson. Seleksyon ti konmanse an Fevriye avek plis ki 200 dimoun ki ti anrezistre dan sa konpetisyon. E yer swar ti final. Dan konpetisyon sanson, kategori 12 a 17 an, ganyan ti Ania Andoise. Dan kategori 18 a 35 an, Aubrey Farabeau ti sorti venker. I ti osi ranport pri swa piblik. E konman venker, son pri i enkli larzan, 55 000 roupi, posibilite lesanz enternasyonal e osi lankadreman profesyonnel. Aubrey i dir ki i ti vwar son konpetisyon ant li ek Ketty e Vicky sere, e i sipoze servi sa loportinite ki'n gannyen pour avans pli lwen dan lanmizik. Ti vreman tough, be mon bezwen go along, so ozordi la rezilta, mon byen kontan, mon happy. Kontinyen dan lanmizik. Mon pa pou fer album en kou. Mon pou sanson pour mwan menm. Pour konpetisyon ladans, Emergency Crew ti sorti venker. Pour konpetisyon poem, 12 an a 17 an, Anna Joy Celestine ti gran ganyan. E dan kategori 18 a 35 an, se ti Derrick Arat ki ti sorti venker. Depi zanfan, Derrick pe ekrir poem. Lafason ki i ti eksplor tenm Explosive Talent ti vreman enpresyonn lafoul. Just kept on getting better and better, and it's like, boom! Letan zot in donn nou tenm pour nou ekrir lo la, i dir l'explosive talent, mon pe mazinen, like, en leksplozyon ki fer boom, prezan, in this flow. Kanmenm mon fek konmans expose mon poetry lannen pase deor, mon pa pou aret la, konman, the furthest I can go, the highest mon pou fer li. Latas pa ti fasil pour ziri, akoz lafason ki bann partisipan ti'n performe sa swar ti sirpas zot lekspektasyon. Letan ou pe get bann pwen throughout the competition, ou ti annan, ou fini war lekel ki kler pou gannyen, lekel pa pou gannyen, or whatever. Konmsi ou kapab annan en lide dan latet. But on the night itself, sa ki pa ti pe glow, in glow. Bann surprise, man. Yeah. Selman talan enkrwayab. Refer li avek sa trwa kouler primer de lapentir, avek mon pe sou lake seval. Ti 4 an pase ki ti annan senkyenm edisyon Sesel i annan Talan. Organizater sa konpetisyon, Fondasyon DJ Spirit, i dir ki sa letan in permet zot pour evalye sa konpetisyon e vwar ki mannyer zot kapab kontinyen fer bann zenn devlope dan en fason pozitiv. Parey nou dir, i annan bokou zenn ki dan drog, ki'n tonm dan sa fleo drog. Me selman ozordi ki nou'n vwar ki partou nou annan nou en group zenn ki nou kapab dir ki lo bon semen. E nou, nou resours, nou bezwen par ler resours met en pe dan bann pozitivite ki annan pour zenn. E nou sa ki nou travay Fondasyon. Fer bann progranm ki azour ek demann pour zenn. E pour azout pour poem ladan ek danse, sa i bann demann pour bann zenn. Menm si sak dimoun i annan son preferans, zot tou zot in apresye spektak. Zeneralman ti byen, ti enteresan, me selman mwan ti annan mon group, mon prefere selman, wi. Ti dan kote ladans, ti Emergency Crew. Bon, la swar konmsi pour get tou bann dimoun ki annan talan, me spesifikman mon fiy Winlet ki'n danse dan Emergency Crew. Mon krwar i sorti premye, mon krwar sa tim i deserve. Mon felisit zot bokou, mon byen kontan, mon kontan. Mon war li sanpyon, tou keksoz ti mars byen, performans alaoter, pli bon ki lannen pase. Lekel ou kontestan prefere? Ti annan sa garson ki ti pe sant Bon Jovi, Aubrey. Aubrey, mon piti. Mon zis ankouraz bann papa, pa zanmen zet lebra lo zot piti, kantmenm zot war li an grandisan pour dir i annan keksoz ki mal. Me mwan touzour mon'n reve, mon'n war pour dir sa i dan li. E mon'n touzour dir li pour li fodre kontinyen. Dan tou sa bann hard time ki nou'n gannyen nou de, ozordi in arive prouv mwan pour dir, wi, mon papa, la i la ki ou ti dir mwan, e mon'n fer li, e mon proud ozordi. Move proud, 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 proud. Pli proud ki tou papa ozordi. Amen. Amen. Mersi pour ou ki'n swiv sa enn bilten. Ziska laprosenn fwa.